February ni 25, kum 2026, cacawn nithum ni kan ruah hnga dingmi bupi nih a kan pekmi cathiang hna cu a voikhat Baibal relnak Jonah ngan pathum, a hme pakhat in pahra, Gospel thawngṭha Luka a ngan 11, a hme 29 in 32 an si. A voikhat Baibal kan relnak ah Bawipa bia cu Jonah sinah a voi hnihnak a phan ṭhan i Nineveh khualipi ah cun va kal cang law kan chimhmi bia cu va thanh tuah hna tiah a ti. Cucaah Jonah cu aa tim i Bawipa nih a chimh bangin Nineveh khua ah cun a kal tiah a ti. Dawtmi unau hna, kan Bawipa Pathian nih a voihnihnak a khunyi hi a kan pek zungzal ko timi hi nihin a voikhatnak kan relmi Jonah a ngan pathum chungin kan hmuh khawhmi a si. Nineveh khuami hna sinah Jonah kha Bawipa nih a rak thlah tikah Jonah nih kal ngam loin ramdang lamdang a kal tikah Jonah harsatnak a tong. Sihmanhsehlaw Jonah cu ngapi chungin a khamh ṭhan i Nineveh khua lei ah a kal tikah Nineveh khua i Bawipa nih ralrin a pekmi hna bia kha a thanh tikah Nineveh khuami hna zong siangpahrang a ngan bik in a hme bik tiang ngaihchihnak lungthin an ngei ṭhan i Bawipa sinah an sual ngaihchih nakhnga caah tiin tuahsernak he an langhter tikah Bawipa a lung a thleng ṭhan. Bawipa nih an sualnak a ngaihthiam ṭhan hna timi kha a voikhat Baibal kan relnak chungin kan hmuh khawhmi cu a si. Dawtmi unau hna, nang le kei zong kan palh caan tampi um ko lai. Nihin ni tiangah nang le kei zong Bawipa nih a kan zaangfahnak thawngin kan nung rih, kan kal kho rih, kan theih khawh rih, kan hmuh khawh rih. Pathian thluachuah a si, Bawipa thluachuah a si, caan ṭha a kan pek rih. Bawipa nih amah lei ah i mer ṭhan u sih law amah bia kha ngaih in a hnu zulh dingah kannih kha caan ṭha a kan pek ko rih timi kha a pakhatnak van chim ka duh. A pahnihnak ah Thawngṭha Bia Luka chungin a hme 29 ah mi nih Jesuh kha an zulh ko lio ah khan a thawh hna i tuchan mi hi miṭhalo an va si hringhran dah! Pathian hnatlaknak a si ti hngalhnak caah khuaruahhar kan hmuhsak tuah an ti tiah a ti. Mi tampi nih mibupi ruahning, hmuhning chimmi kha tuaktan setsai loin zulh kan hmang tawn. Jonah nih amah ruahnak a zulh in Bawipa bia kha a hlawt tikah harsatnak a ton. Sihmanhsehlaw amah duhnak kha zul loin Pathian nih a fialmi khua le ram ah va kal in mi hna sinah thawng a thanh tikah thluachuah tampi a um timi kha kan hmuh. Nihin ni zongah mi tampi nih mibupi kha zulh kan hmang tawn. Thil a chia maw si, a ṭha maw si ti hlathlai sasai loin, a dik maw si, a hmaan maw si ti hlathlai sasai loin mibupi nih an ruahmi an chimmi kha kannih nih i zumh in zulh kan hmang tawn. Cuasicaah kan Bawipa Jesuh Khrih kha biaknak le hruaitu hna nih sual a phunphun an phawt tikah, an puh tikah amah nih Pathian Fapa ka si tiah ai ti ti a phunphun in sual an puh tikah mi tampi nih thil dik lo an puhnak kha an zulh tikah palhnak tampi an rak tuah. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak inn tiang a rak tong. Cucaah nang le kei zong nihin ni ah Bawipa nih a khunyi oihnih a kan pek lio caan ah hin kanmah ruangah miṭha zeitik hmanh ah harsatnak tong hna hlah seh tiin kannih zong i ralring thiam hna u sih. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi thil theihthiam, hngalhthiam in mibupi chimmi kha zulh sawh loin Bawipa nih zeidah a tuah duhmi a si, Bawipa cu thil ṭha, thil dik, thil hman a duhmi a si timi hngalh in Khrihfa kan sinak ah bupi cawnpiaknak siseh, Bawipa i a cawnpiakmi a cathiang in siseh, kannih vialte nun khawh zuam hna u sih. Hi ulh caan ah dai tein Pathian he i pehtlaihnak biachimṭinak caanṭha kawl zungzal hna u sih. Mibupi kan zulh sawsawh si ahcun palhnak a si, thihnak kan phan sual lai. Bawipa bia, Pathian bia kha kan ngaih a si ahcun Nineveh khuami hna thluachuah an hmuh bantuk kannih hna zong khamh kan si ve ko lai. RVA a ngaitu nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.